Se arman todas las parejas, la historia de siempre, hermano. Se franelean la pestaña, la ceja, la cola. Se juran obscenidades, se vuelven a agarrar, se vuelven a franelear. Mira Panchín, la Molina, jura por los dioses que si se agarran en una de esas cobra penal. Rebote en el camino. Mata, Dairo, el berraco, vestite animal, locura, berraco en la noche negra del viernes, el berraco colombiano, a los 9 minutos de este segundo capítulo perpetua, señor juez del fútbol, ya está, debe condenarlo a perpetua, a cuánto más tiene que asesinar, tiene 500 años en cana por asesino, tiene 500 años en prisión por verdugo, por serial, que se pudra tras la reja de esta camiseta albiazul, que asesina los palos el berraco, que asesina la red el berraco, que asesina los guantes el berraco, te asesina cualquier arquero, y si no hay arquero, el berraco te desentierra uno, te lo arranca de esas lápidas frías y te lo vuelve a asesinar, berraco, átenlo a un poste viejo, átenlo a un árbol de barro jarrín para que no se vaya jamás, este berraco mal parido para el gol tiene realmente una categoría colosal, magnífica, una inventiva extraordinaria y un olfato para debajo de la horca de caño estirar esa garra berraca y poner el 2-1 el berraco, quien si no es un animal, es un diablo, es el Lucifer de Barrio Jardín, Talleres por el berraco. Dairo Moreno dice que gana 2-1, el berraco es el culpable de semejante grito.